Hujan di belakang Robinson Gang Kadel, Raja Basa Benar Lampung, di ARPDAM belakang Robinson Raja Basa Benar Lampung masih hujan. Hujan. Mudah-mudahan kita banjir supaya bentik-bentik nyamuk kabur, yang flu burung kabur kanyut, yang kena covid kanyut ke kali semua, jadi nggak ada covid lagi. Oke. Sekarang banyak orang pilek batuk, itu gejala covid, mudah-mudahan kabur karena kanyut. Hari Minggu tanggal 27 hujan. Sekarang manusia banyak kena covid, batuk-batuk pilek.